La langue, c'est dire qui nous sommes, d'où on vient, et ça veut aussi dire où on va aller. On ne fait jamais du surplace avec notre langue, parce que notre langue voyage tantôt dans le temps, tantôt sur le territoire. Anishinaabe, c'est plein de douceur, c'est plein de vie, c'est plein de couleurs, c'est plein de respect. On apprend le nom des choses qui nous entourent. Donc chaque arbre, chaque fleur, chaque morceau vivant ont un nom. Il faut les nommer de temps en temps dans nos rituels, afin de nous rappeler qui nous sommes et où nous vivons. Avec une certaine dignité regagnée et de la fierté qui refait surface, je suis très fier encore de parler ma langue.